Lumrah tantu mandangani. Dunsanak kanduang tadanga sanak, baa tompang si badan kami. Jikok ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Jikok ado dunsanak nan nio baralek gadang, buliah diulang maundang kami lewat nomor yang ado di kupon, ataupun basamo Elok Taylor di siko, Elok ambo, ataupun buliah manghubungi Quinsa Musik. Bak kato urang, kok tasingguang ka naiak, talangkuang ka turun. Revan susun jari nan 10, ditakokan kapalo nan satu, diunjunkan lutuik nan duo. Revan mohon maaf untuak dunsanak kasadonyo. Kok ado kato nan indak di tampeknyo, kok ado salah dalam badendang, ataupun Revan salah dalam bagurau, mohon maaf. Karano iko hanyo sabatas hiburan untuak maramian alek dunsanak kito. Dapek di siko, abih di siko. Jan dibawa pulang mambana ambo sabaleh jo kapalo. Baa tu dunsanak lai bamaafan tu. Iko kali kaduo Revan ka siko, yang kapatang di sabalah sinan, ndak tahu namo tampek. Nah, mohon maaf untuak dunsanak sadolahnyo. Jan baketek ati, kalau indak dapek, diulang di tampek alek yang lainnyo. Kalau lai diundang tu, Revan ka siko, yo. Jadi, bisuak ko kalau basobok awak baliak, alhamdulillah, disapo deh. Iko ndak sapo dah. Nah, si bongkek tu. Ya. Pak, Bapak, iya, makin malam makin ganteng ya, Pak, ya. Yuk, ayo. Banyak tepuk tangan. Rupanya kita oke sama-sama. Iya, iya. Yang siko, oke. Hei. Ayo kita goyang dulu. Hei. Hei. Apo kamera? Ayo, ayo, ayo. Angkek baliak, angkek baliak. Onde ginjang baramata ci ginjang bana. Onde goyang baramata ci goyang bana. Iyo malenggang, malenggang ka sambang ka sarang. Angko barapo, gini.